Manda design bethu imphambi wakho bengibuka lesiyezi ngiyadabuka ngoba yilanga sasibizwa ngesitezi sodaka wemi lapho ngaluzinde epulpiti yeplangwe athi nasi isitezi sami sodaka namhla isikhona mase ngaphela imanaza athi icala ngoba sisho wathi siyudaka wathi isitezi sakhe sodaka lo nkulunkulu esihlangane ngaye eMnazaretha wenza ukukholwa kwabamnandi lo liphiyano lushayo ngizile ubaba omculo ekhuluma ngalo wamema kwamuhle brass band yona yafika lekhaya basebemalala abantu basebeyipaphatha lento wasasibhidisa wathi inkosi yesimakade siphambi kwakho kusho yena asho besethi niyapimba madoda niyapimba kusho uNkulunkulu waleli bandla wena inyanga yezulu wesibhidisa la uphiyale singalwazi yini ekhala esontweni ungathi mawuphatha into esonto ekukholela ukhisha uzofe kodwa inyanga yezulu yathi ngizolibumba leli bandla bangababulayeki abantu ngoba abantu abasha bayithanda into ezimnandi njengoba begcwele bengakaye nilethwe lo liphiyala eMnazaretha elwafika inyanga yezulu nilethwe lo uNkulunkulu phambi kwethu inyanga yezulu yiyo le phambi kwethu amen uthi ubaba omkhulu vusomuye endlini yami bese ehola abantu bakho akhonjanga endlini yomunye umuntu amen ozohola thina uthi endlini yami ahola abantu bakho gogo le indoda endala yakithi ngizokhuluma le ndaba bese ngihlala phansi ithi le ndoda ayifika amakhosi ngithi ayifuna esikoleni ithi inkosi baba omkhulu ehleli phansi kwesihlahla somqokolo ithi yaseyibiza inyanga yezulu iyazwa eMnazaretha amen ithi yaseyibiza inyanga yezulu yathoza la fana kuthi baba omkhulu uthi wayisiza inyanga yezulu fika iguqu phambi kwakhe ithi wangeza ibamba la emahlombe wathi kusukela namhlanje na imbani yonke ezulu ngibeka apha kuwe ngangixoxela indoda endala yakithi ithi yonke imali yezulu ngibeka kuwe uthi umuntu ofika kuwe hlushwa izulu meka kwakhumalo wena liphinde lingene amen sikulo uNkulunkulu onjalo wasakhela lo muzi awakhekanga kalula inkosi yathi ngeke liphinde chitheke igazi ngomuzi thina sayibona insizwa ilele amakhanda ebheke ezantsi asifuna ukukhuluma ngaleyo ndaba usathane esevukile phakathi komuzi kaNkulunkulu sabona futhi ibala lifuna ukuchitheka inyanga zelivikela mina ngayibona insizwa ngomhla ka3 angazolo ba ngomhla 3 bongikhumbuza ondebele la siyongena khona mhla ka3 ngayibona insizwa namhla ngathi bakhukhuma yini bakhukhuma lisemhlane ngana kanti emhlane wabamakhulu kangaka kanti bafaka izinto la ngemuva esithi inyanga yezulu yini leyo inyanga yezulu ezihlabayo athi yini leyo sasiyongena ikade ihlabelele umhlaba wonke ivula amasango akho phakathi singene sidumise kanye nabo
yathi leyo kanti ibhambe eqhoshela phela basebeduduliwe abantu sekwaziwa ukuthi mawusona mayongela abafuneke nawe uzimisele zasehambile insizwa zathula emhlabeni zalala zabheka amakhanda ezansi yathi nyangezulile leyo niphetheyo kanti insizwa ihlomile futhi kwakuyobhujwa ngalolu suku ngoba phela amanazaretha onke alandela inyanga izulu bonke amalisa aphuma nenyanga izulu ephambi amen yathi bephuma ithi bonke abalandela naba yakhomba enhla khona badumala lapha abantu bahlubuka ngolusuku bathi awukanti uyavimba kanti asengiyibuza mina kanti bona bafuna kuyokwenziwa la baba kanti asivimba asingene sibaqede kanti inyanga izulu ivimbela lebandla bahlala likhona nje basekhona namhlanje sihlelo kosihlane phambi kwalo angazi ngabe simaphi kube inyanga izulu evikela ngiyabonga amaNazaretha iguqela ukuthi nje lolu piano olukhaya layo inyanga izulu yamela ikwamuhle brass band iqala ukufika la siqala ukuzwa into ekhalayo la esontweni yayimi la isihlabelisa inkosi esimakade ithi masithi ithi ngezandla inkosi inyanga izulu ngale kwakumculi nje isimangaliso eyinezwe lumtshingo ithi ngezandla ithi masithi madoda ngiyaphimba kusho ukuphimba kungala kuthina madoda ngiyasola ngoba engasho komama ithi madoda niyaphimba yayishola ayishikhomba thi niyaphimba sathi nenhlanhla ngabe engasikhoye ngakhomi kakhulu ngabantombele yakhumbula yakhomba ngala kuthina madoda niyaphimba sathi ngiyephimbeke esontweni maNazaretha sigade ukuphimba sakhuzwa kakhulu Nkosi busengizwile